السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل، الذي جعلنا خير الأمة، الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا، قبلة رجائنا، مولانا محمد، صاحب التاج والمعراج والبراق، وصاحب الشفاعة والبركة، وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته وجماعته من يومنا هذا إلى يوم النهضة. أما بعد. أصحاب الفضيلة، sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para ustad, tokoh pemuka agama, tokoh masyarakat yang kita muliakan bersama, Kiai Haji Zubairi, Kiai Haji Ahmad Syekhu, dan ta' loppa dâ' ka Ketua Takmir Masjid Ar-Rahman yang baru. Oh, bâdâ sè baru, bâdâ sè lama. Nèka sè baru. Ketua Takmir Masjid Ar-Rahman yang baru, Al Ustadz Muhammad Sari, beserta jajaran pengurus èpon, du'aaghi, moghâ-moghâ pengurus yang baru, yang insyaallah akan dilantik setengah tahun lagi, bersamaan dengan presiden yang baru. Oke, ta' èlantik nèka kèya. Oke, ya. Du'aaghi moghâ-moghâ pengurus sè baru ka'dinto terrosa èparèngè kekuatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa memakmurkan Masjid Ar-Rahman, bisa ngibâ masyarakat Lo Cangcang dâ' ka jhâlânna bân ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Hadir di tengah-tengah kita Bapak Kepala Desa Lo Cangcang. Ah, napa? Pawon nèka. Kita Kepala Desa Lo Cangcang napana nèka? Oh, padukuhan. Nah, Bapak Kepala Desa Pawon beserta perangkatnya yang hadir pada malam hari ka'dinto, ajunan sadhâjâ, muslimin, muslimat, muhibbin, muhibbat, nahdhiyin, nahdhiyat, hafidha wa rahimakumullahu jami'an. Mudah-mudahan kita sadhâjâ sè akompol neng è malem mangkèn ka'dinto terros bâdâ di dalam perlindungan, pertolongan, dan kasih sayang Allah è dhunnya hatta al-akhirah. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Beli mainan ke Kota Solo. Keluarga besar Masjid Ar-Rahman, oke banget gitu loh. Alhamdulillah, dhân kaulâ nèka atè mangkèn jembhâr bhunga. Buru dâpa' ka ka'dinto, ya Allah, luar biasa. Sambutan masyarakat, ya Allah, maso' ka ka'dinto, membludak nèka. Sampè' dâri membludakna nèka bânnya' sè jhâng-manjhâng neng è jembatan ghânèka. Mandhâr-mandhâr èparèngana kowat pagghun jhâng-manjhâng sampè' dhâggi'ân nèka. Ya Allah, luar biasa nèka. Wo, napa bendera nèka, Allah, wo, kaulâ ghellâ' molaè ghellâ' mèkkèr. Cè' kowatta sè jhâng-manjhâng maddhek bendera. Berrâ' ghânèka. La mon ta' kèng karna cinta dâ' ka Rasulullah, cinta dâ' ka majlis kabhâghusân, adâ' èsabâ', ghellâ' èttongnga la adâ' ghâgghâr la ghellâ' la. Ghellâ' duwâ'. Èttongnga ta' kowat. Èttongnga kèra. Ya Allah, luar biasa nèka, ya Allah. Ghi, bu-ibu'na kompak sadhâjâna, ya Allah. Pa'-bapa'na jhughân kompak sadhâjâna semuanya. Moga-moga karaddhuwâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ kalau berbicara kekompakan muslimat anèka bâk bâdâ hèranna. Napa bâdâ hèranna? Èman-ka'emman bhâdhân kaulâ hadir ka pangajiân, ketika dikalkulasi bân bhâdhân kaulâ palèng bânnya' muslimat. Èngghi napa èngghi? Tapè kaulâ bâk hèran sakonè' bertanya-tanya. Ketika maca sejarah Isra wal Mi'raj nèka, è bâktona Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam èpami'raj, èpangoladhi dâ' ka essèna sowarghâ, bân èpangoladhi dâ' ka essèna naraka. Napa yang membuat kasambu' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhilâ ngoladhi essèna naraka? Palèng bânnya' kaum Hawa otabâ kaum Muslim. Sè lakè' è dimma? Bâdâ è bâbâ kadhibi'. Ta' ètangalè empèyan jâ'. Artèna ècèlèttaghi. Èkèra èbâlâ anjâ. Ghi, lha nèka, tapè moghâ-moghâ sè akompol ka'dinto maso'a ka golongan sè salamet, ka golongan sè bhâghus, bâdâ è sowarghâna Allah. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Para ajunan, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. È dâlem hadis sahih Muslim, nèka ta' maso' ka Mi'raj kèya nè, pengantar kèya. Ghi? Kaulâ atanya ghâllu, mon ghellâ' nèka atanya ketua panitia. Empèyan lebbi lanjhângan ka'emma sambutan bân ceramah? Kaulâ atanya, kaulâ sakejjhâ' napa abit? Sakejjhâ' napa abit? Mon kaulâ lebbi mèlè sakejjhâ'. Nyaman penceramah tèka' sakejjhâ' ta' masalah, amplop malè jilid pon. Kecuali bukka' polè. Ghi, lha nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Lah, lah. Anèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, santai ghi, mon nèka enjâ' nèka. Nah, mon nèka nyaman. Pangajiân nga' nèka kobâsa nèka ghi. Alènga' sakonè' nèka pon bâdâ Pocari Sweat. Ya. Kaulâ molaè ghellâ', Jât. Molaè ghellâ' ngabâs napa kulkas ghârâ Pocari Sweat sè rajâ ghârâ tello'an. Atanya ka kiyaè, "Kiyaè, saè ka'dinto?" "Èngghi, kèng èkunci," can Kè Saèhu ghellâ'. Ai, padâ bhâi, ghâbây pajhângan, kan. Kaulâ jhât molaè ghellâ' atè karettek nèka jhât terro Pocari. Lah, ma' dâpa' ka'andhâ bâjâ Pocari ongghu kèng kènè' nèka. Ya, ta' onèng sè rajâ mè' pamaso'a ka mobil ka berkat dâggi' èngghi. Nyaman, ghi. Lah, bâ tèmbhâng sabâ' kanja kan tadâ' manfaatta, mon ènom kaulâ kan insyaallah barokah kan, ghi. Lah, nèka kosokher kan. Lah, nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ, empèyan terro ghi ya Pocari. Nèka èjhuwâlâ, kèng. Para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, è dâlem hadis sahih Muslim, ka'dinto diceritakan, tatkala Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di sama'id dunya. As-sama'id dunya nèka langit yang dekat. Langit yang dekat. Coba kaulâ mangkèn atanya, panjhennengngan mangkèn coba ngoladhi langngè', onèng ka langngè' nèka, ngoladhi ka langngè'. Nangalè? Bâdâ bintang ghânèka? Bâdâ bintang? Ya, tadâ' sakalè. Berarti ditutupi oleh, anèka langit sama'id dunya, langit terdekat. Makna dunya, mending dunya nèka. Makna dunya adalah dekat. As-sama'id dunya, langit terdekat. Bintang yang panjhennengngan lihat, anèka bintang paling dekat dari jarak bumi yang kita mangkèn nèka longghu neng è ka'dinto. Bintang nèka. Anèka para tan-tarètan, è dâlem ilmu astronomi, nah, mon panjhennengngan dâri bumi entara ka bintang yang paling dekat, nèka yang paling dekat bintang sè èoladhi kaulâ bân panjhennengngan. Nèka jaraknya berapa? Harus ditempuh 435 tahun perjalanan. Itu pun kodhu ngangghuy pesawat Columbia, pesawat tercepat. Mon pesawat Lion Air ta' dâpa'-dâpa', jâ. Apalagi Sriwijaya, adâ' ghurudu'ân, roh. Ta' dâpa'-dâpa', dan nèka pesawat yang tercepat. Jarakna sanapa? 430 tahun. Ya Allah. Tetapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menempuh batas-batas ruang dan waktu luar angkasa itu cuman dengan berapa kecepatan cahaya? 0,005 per detik. Coba, 0,005 detik, itulah kecepatan dâpa' sadetik. Hebat ta' hebat? Sèra sè hebat? Allah yang menguasai seluruh makhluknya. Lha nèka. Nah, è bâktona Kanjeng Nabi nèka dâpa' ka langit dunia, langit terdekat, nèka tapangghi. Tapangghi bân sèra? Abul Basyar, bapaknya manusia. Sèra? Nabi, eppa'en kaulâ bân panjhennengngan nèka nabbhi. Nabbhi sèra? Nabi Adam. Jhâ' kabâter kaulâ bân panjhennengngan andi' katoronan nabbhi, andi' katoronan molja. Ghânèka, "Walaqad karramna bani Adam." Iyâ, ampon èmolja'aghi bân Ghustè Allah katoronan Nabi Adam. Loh, singkat cerita, ampon. Ketika berjumpa dengan Nabi Adam, apa yang terjadi? Nabi Adam ka'dinto, para tan-tarètan, ketika melihat ke samping kanan, tersenyum beliau dengan wajah yang ceria. Tapi tatkala Nabi Adam melihat ke samping kiri, sossa beliau, nangis beliau, molar beliau. Ketika ngabâs polè ka sebelah kanan, tersenyum beliau, bhunga beliau. Ketika ngabâs polè ka sebelah kiri, molar, sossa beliau. Ètanya'aghi bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Aponapa ajunan ka'dinto ma' ketika melihat ke kanan tersenyum gembira, ketika melihat ke kiri panjhennengngan ka'dinto sossa dan menangis?" Napa jawaban Nabi Adam? "Aku tertawa ketika melihat ke arah kanan, melihat keturunanku melakukan amal kabhâghusân. Tapi tatkala aku melihat ke kiri, aku èngghi ka'dinto sossa, engko' nangis melihat katoronanna sèngko' alako maksiat, alako kajhubâ'ân." Artèna napa? Berat menjadi orèng seppo. Nah, Nabi Adam berrâ'. Napa? Sè alako kabhâghusân ommaddhâ, sè alako kabhâghusân katoronanna, sè alako kajhubâ'ân katoronan. Berrâ'. Andi' orèng towa nèka, andi' ana' orèng towa, andi' ana' misalla, panjhennengngan ngaghungè ana' misalla, ana'na la lèma' misalla, sè duwâ' bhâghus, sè tello' ta' bhâghus. Adhu, bârâmma? Dhilâ ngabâs ana' ka sè bhâghus tersenyum, dhilâ ngabâs ana' jhubâ', ai, malarat, kemudian adâ' masossa ka rèng seppona. Lah, itulah yang dialami siapa? Yang dialami Nabi Adam. Berarti Nabi Adam ka'dinto mèkkèrè ommaddhâ, mèkkèrè kabulâna, mèkkèrè katoronan-katoronanna kaulâ bân panjhennengngan. Oleh karena itulah, ayo jadilah katoronan Nabi Adam, Nabi Adam katoronan kaulâ bân panjhennengngan, katoronan yang bisa membuat Nabi Adam tersenyum di alam sana. Dhâddhi mangkèn Nabi Adam nèka ngoladhi. Alhamdulillah nèka tersenyum. Insyaallah kaulâ yakin tersenyum Nabi Adam. Melihat masyarakat Lo Cangcang, aduh, wah, tang katoronan, ya Allah, molaè ghellâ' la, sabellun Isya la molaè la dâteng. Ètangalè, muslimatta alhamdulillah kompak. Molaè bâ'âri' la apa? Jilbabba èsetrika takèr bulong. Misalla, kompak kakabbhi bâdâ sè seragam ra è budi sih. Pas seragam kerudung napa kèra? Sih, kèra bagus nèka. Jamana panjhennengngan bâdâ sè seragam kèra. Bagus. Nèka minta seragam polè, masjid kodhu makalowar nèka seragam nèka. Loh, lha nèka ya Allah, èpangghi bân Nabi Adam tersenyum. Tapè tatkala Nabi Adam melihat di luar sana, bânnya' na' potona, bânnya' katoronanna bu'-mabu'ân, bânnya' katoronanna benci sama selain, bânnya' katoronanna saling mencaci. Adhu, sossa Nabi Adam. Apa? Eppa' ngabâs ana' ta' bhâghus, sossa. Lah nèka. Tapi ketika melihat di malam ini, ya Allah, musliminna, ya Allah, kompak, ngajhâk pottrana. Lah nèka, ya Allah, kobâsa. Bu'-ebu'na jhughân èngghi, èngoladhi kakabbhi bân Ghustè Nabi Adam bân Ghustè Kanjeng Nabi sadhâjâna nèka ngoladhi. Tersenyum Nabi Adam ketika melihat, alhamdulillah, ternyata muslimat-muslimat Lo Cangcang, ya Allah, cè' ghâtèna, walaupun bâdâ sè ngonjhur bân tèdung è tengnga. Ètammo bân Nabi Adam nèka, èpangghi kakabbhi nèka. Lha nèka pa'-bapa'an, alhamdulillah, bu kompak, kèng ngabi' roko' satengnga pon. Satengnga apa? Satengnga pak. Bur-semburan molaè ghellâ'. Ya Allah, luar biasa. Telepon ngoladhi pasukan-pasukan penerbang yang tidak pernah terbang nèka. Nèka pasukan penerbang yang selalu mendarat dan tidak pernah terbang nèka. Bhunga, ya Allah, molaè ghellâ'. Wuh. ka'dinto. Tanangnga digerakkan untuk bersolawat. Minumannya istimewa, napa? Sih, Teh Rio, sih. Bagus pengurus sè bâru nèka. Sih, Teh Rio, kaè. Sih. Dan nèka, tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Nah, itu semua membuat Nabi Adam, oleh karena ka'dinto, ayo jadilah kaulâ bân panjhennengngan katoronan ana' poto Nabi Adam yang membuat orang sepuh kita, orang tua kita tersenyum dan gembira. Mangkana mon alako maksiat paènga', adhu, engko' mon alako maksiat, eppa'na engko', seluruh umat, seluruh umat manossa, tang Nabi Adam, arèya sossa melihat engko' amaksiat. Oleh karena ka'dinto, hadir neng è majelis ka'dinto membuat Nabi Adam tersenyum, melihat Nabi Adam ka'dinto gembira. Moga-moga Nabi Adam aselleng Rasulullah terrosa gembira ngoladhi kita berbuat baik. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Para ajunan, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi pon. Isra Mi'raj adalah satu peristiwa penting. Ini kalau dibahas, ta' marè bhunten samalem. Kalau secara kronologis, histori. Nah, sejarah secara kronologis kurun dan waktu. Tapi kaulâ ingin memaknai saja yang paling penting è dâlem peristiwa Isra Mi'raj pon. Nyamana perjalanan, ngghi kan? Orèng mon perjalanan, panjhennengngan mon entar ka Wali Lima, pernah ka Wali Lima, yu? Palèng jhâu Wali sanapa? Si, Wali Pitu pernah? È Bali? Si. Ini mangkèn yang menciptakan Wali Travel nèka. Si, bângkè. Udah Wali Pitu kok, sia. Lah nèka para tan-tarètan kaulâ amoljâ'aghi. Lah, empiyan pernah perjalanan? Empiyan mon perjalanan palèmanna pastè abhâkta lè-ollè. Lè-ollè ghânèka menyenangkan napa bhunten? Belum tentu, tergantung apa sè èghibâ. Nah, kan ngghi kan? Tergantung sè èghibâ. Lah, anèka perjalanan suci Nabi Agung membawa oleh-oleh. Napa lè-ollèna Kanjeng Nabi perjalanan? Napa? Solat. Banyak perjalanan lè-ollèna. Kèng yang paling nèka penting, yang paling urgen adalah solatnya. Nah, solat ka'dinto para tan-tarètan nèka lè-ollè yang paling utama. Yo, mangkèn kaulâ atanya, panjhennengngan, yu, muslimat, perjalanan dâri Wali Lima, lè-mellè pon. Lè-mellè napa? Sarong batik neng è Sunan Bonang, ghi. Enga' ka sapa? Ka Eppa'na Kacong. Enga' Bu arèya mon Eppa'na Kacong nyangghuy ka Masjid Ar-Rahman kan cè' ghântengnga, yâ. Èmellèyaghi hijau. Dâpa' ka Sunan Drajat, lè-mellè polè. Adhu, arèya kalambhina, ghellâ' la marè la sarongnga. Èpasettel sakalè, batik hijau kèya. Dâpa' terakhir ka Sunan Ampel, bok bânnya' sè awal-juwal. La nèka, pas nangalè songko' hijau kèya. Fuh, arèya Eppa'na Kacong nyaman dâri attas ka bâbâ hijau, enga' olar. La nèka, langsung masih. Lah, èmellèyaghi panjhennengngan, empiyan gembira kan, senneng kan? Senneng napa enten? Sè ngibâ lè-ollè, wuh, senneng. Arèya pasti tersenyum, engko' Eppa'na Kacong ghellâ' èollè napa? Èberri' sango bânnya', wuh, tersenyum pasti Eppa'na Kacong rèya palèman ka compo'na. Palèman langsung, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nèka, Pak, kaulâ nyambi lè-ollè nèka, empiyan ghântheng mon entar ka masjid, yâ bessoghi empiyan sarongnga 2 taon ta' salèn sakalè ghânèka, Pak." Ka Masjid Ar-Rahman ghânèka. Lah, nèka kaulâ mellèyaghi, ma' masè cocok ka bodina panjhennengngan nèka, Pak. Wahai suamiku, èabâs, yâ, nga' rèya sè mellèyaghi engko' bân èbuwâng. Kecewa ta' kecewa? Kecewa ta' kecewa? Sè dâri jhâlân empiyan pon tersenyum, dâpa' pas ka bengkona, pas, "Arèya, nga' rèya engko' bânnya' la marè." Oh, dek binè apa ta' tao selerana suami? Sia, kira-kira empiyan, napa tersenyum napa enten? Marongo' napa èsebbit sarong ghânèka? Èsebbit, èbuwâng ca'na. Lah, ngoca' sakitnya tuh di sini. Lah, anèka para tan-tarètan, lah, ghânèka papadâ, solat nèka lè-ollèna Kanjeng Nabi. Mon pas panjhennengngan ta' alako solat, kecewa ta' kecewa Rasulullah? Sedih ta' sedih pangghâliyânna Kanjeng Nabi? Sè lè-ollèna dicampakkan oleh umatnya, lè-ollèna disiniakan, napanya, dicampakkan, ditiadakan, disia-siakan begitu saja oleh umatnya. Nèka yang membuat kecewa Rasulullah sallallahu alaihi. Mangkana ayo kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sampè' adhingghâl solat. Loh, solat nèka mutlak nèka. Ya, mangkèn kaulâ beri ilustrasi. Rukun Islam bâdâ sanapa, Yu? Ya, ongghuwân. Bâdâ sanapa? Adik-adik, ada berapa rukun Islam? Yang nomor lima, apa rukun Islam yang kelima? Ongghâ. Nah, beri ilustrasi bhânten kaulâ. Nah. Rukun Islam yang kelima, napa? Nah, naik haji. Naik haji boleh ditinggal, ollè ta' èlakonè napa enten? Ollè, mon ta' andi' pèssè ngabrem, yan. Wah, ajhuwâl pakarangan, Kè. Iyâ, dâpa' ka Mekkah, Kè, molè maddhek tenda alon-alon, yan. Dâ' sakalè. Arowa ta' wajib, jâ', mon ta' mampu, jâ'. Berarti ollè ditinggal. Nomor empat, napa? È bulân Ramadan. Wajib ta' wajib? Ollè èdina napa enten? Ollè. Mon sakè', tapi yang menyebabkan ta' kowat apowasa, mon pèra' sakè' bâbudun ta' ollè, jâ'. Ma' ta' apowasa, yu, cacan tengkomat, ya. Harus kodhu apowasa, jâ' macem-macem. Nomor dua, sè ollè ta' apowasa, musafir, dâri ka'ènto ka Sorbhâjâ, mon pèra' dâri ka'ènto ka Narokan bânnè musafir, musawir, wah. Ki, arowa ta' ollè, jâ'. Bân ma' ta' apowasa, yu. Marèna engko' entar perjalanan, Lè', dâ' emma, ka Pato'an, ya. Arowa bânnè musafir, ki. Ollè berarti èdina. Kor dikodok, kor èghân. Nah, nèka mompong kaulâ maènga', marèn karè sabulân satengnga. Pa'-bapa', bu'-èbu' sè andi' otang powasa, ghântè'è. Ki? Bâdâ sè andi' otang powasa? Bhisan bu'-èbu', bânnya'. Bârâmpa bighi'? 29, arowa bânnè otang rowa. Ta' powasa sakalè, jâ' mon 29. Abdhina andi' otang, Kèyaè, bârâmpa? 29. Bâru, bâri' tellasan 29. Iyâ, ta' powasa sakalè. Ki, berarti ollè dina, Ki? Ollè. Nah, ollè nomor empat. Nomor tello', napa rukun Islam? Napa? Zakat boleh ndak ditinggal? Boleh, mon ta' andi' pèssè napa sè èkazakata? Salebbâr, ya. Dimma bâdâ zakat salebbâr? Tadâ', ki. Nah, kodhu pèssè, andi'. Wah, berarti ollè dina. Nah, nomor dua, napa rukun Islam? Napa? Salat boleh tidak ditinggal? Ya, perhatikan dengan seksama pandangan menuju ka kaulâ. Nah, botol Pocari Sweat. Ketika yang kelima, rukun yang keempat, rukun yang ketiga dilepas bân kaulâ masih tetap tegak botol ini. Tapi coba tatkala yang nomor dua saya lepas, jatuh. Artinya, yang kelima, yang keempat, yang ketiga, bahkan rukun Islam yang pertama akan rapuh, akan roboh, akan runtuh tatkala nomor dua salat tidak dikerjakan dan ditinggalkan. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Jhâ' cem-macem dengan salat. Sahadâddhâ rempa', sahadâddhâ ghumbing, sahadâddhâ èlang, mon saladdhâ ta' èlako. Ontong èpaserret bân kaulâ, mon ta' èpaserret ngalto' ghellâ'. Ki. Èbukka' polana bân ustad ghellâ'. Lah nèka èkala'a polè. Lah, nèka ki conto nèka. Paham, paham ki? Mon ta' nga' nèka sampèyan paènga' sampèyan neng compo'na. Lho, adâ' kekuatan orèng terro bhâghussa, orèng terro salametta, mon salat tidak bisa. Kalau salat ditinggalkan, tak bisa bahagia, tak bisa bhunga pangghâliyânna, mon salat tidak dikerjakan. Nah, oleh karena ka'dinto, nèka lè-ollè yang paling utama adalah salat. Pon, kaulâ mangkèn abahasa. Salat nèka penting ternyata. Anapa ma' ada peristiwa salat, peristiwa Isra Mi'raj sampè' ollè salat nèka? Nèka Allah sebenarnya mau memberikan, jhât. Jhât aparènga parènta salat, kèng kodhu dikemas dengan satu safari intelektual dan spiritual yang dilakukan oleh umatnya, hambanya yang bernama Nabi Muhammad. Lah, nèka jhât Allah aberri'â syarè'at, jhât. Tapi anapa ma' kemasannya harus ada peristiwa perjalanan. Mon puasa kan tadâ' peristiwa perjalanan puasa. Zakat tadâ', haji tadâ', ta' kodhu Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Kenapa sholat kok harus ada peristiwa itu? Nah, nèka yang paling penting. Para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Karena di dalam sholat ghânèka ada dua dimensi. Nah, dimensi napa? Yang pertama, dimensi insaniyah, kemanusiaan. Karena yang wajib sholat adalah manusia. Kira-kira embi' wajib asholat napa enten? Iyâ, ongghuwân. Kocèng wajib asholat napa enten? Kira-kira mon kocèng ta' abhâjâng dhusa napa enten? Ha, mon manossa ta' abhâjâng dhusa napa enten? Mon terro ta' dhusa, ayo dhâddhi ko'. Ah, embiyan sè ngoca'. Lah, nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Lah, itu ya. Lah, anèka para tan-tarètan ada dimensi napa? Insaniyah, kemanusiaan. Yang kedua ada dimensi ilahiyah, ketuhanan. Mangkana peristiwa perjalananna kaadâ' ta' langsung Mi'raj, tapè bâdâ Isra dâri ka'emma? Ha? Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. وتقدمت للصلاة فصلى كل من في السماء وأنت الإمام. Ah, ma' ta' kompak sampèyan. Korang nyaman sowara ghulâ ghi. Kompolan nyamana korè' sè ghellâ', mon korè' nasional kara ghi, mon ghulâ kora'. Ghi. Lah, nèka para tan-tarètan, sampèyan mèreng nèka ghi. È ka'emma mon mèreng nga' nèka? È Masjid Ar-Rahman saponapa kalè sabâkto? Saarè bârâmpa kalè potèr? Sapa ngoca' nem kalè rowa? Oh, lebbi ghâllu, eh. Èpotèr kan jhâ' lèma kalè ghi. Lèma bâkto èpotèr. Mèreng sampèyan. Lah ghânèka perjalanan Isra Mi'raj ada neng è bâcaan tarhim ghânèka. Lah nèka. Ghi. Para' padâ bi' sè neng è kasèt ghi, yu. Bhidhâna sèttong. Kasèt maso' dapur rekaman, kaulâ maso' dapur umum. Ngakana malolo. Lah nèka para tan-tarètan. Napa ca'na sè ghellâ'? Rasulullah melakukan perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Lah, ini dimensi waktu, dimensi manusia. Manusia itu butuh tempat, beda dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, kenapa titik pusatnya, titik pangkalnya, dan berakhirnya harus neng è masjid? Dari masjid ke masjid, bukan dari mall ke mall, bukan dari pasar ke pasar, bukan dari alun-alun ke alun-alun, bukan dari kantor ke kantor, tapi dari masjid ke masjid. Anapa? Karena masjid merupakan tempat yang istimewa di bagi Allah, èngghi ka'dinto disebut Baitullah, tempat yang istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana kaulâ bân panjhennengngan pacinta. Pacinta dâ' ka sèra? Dâ' ka masjid. Kadhâng bâ'-abâ'ân ka'dinto ta' cinta ka masjid, bâdâ orèng sè ngaromat masjid. Oh, napa? Berusaha kita menghalang-halangi orèng sè cinta ka masjid. Nèka dhusana, dhusa dua kali lipat. Mon kaulâ bân panjhennengngan ta' bisa ngaromat masjid, palèng tidak dukung para pengurus-pengurus masjid ka'dinto sè bisa ngaromat memakmurkan masjid. Lah nèka. Masjid nèka, bu, Baitullah. Tempat èngghi ka'dinto yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, nèka bâdâ sèttong sejarah kaulâ maos neng è kitab Al-Fawaidul Mukhtarah. Anèka bâdâ seorang budak hitam, hitam, hitam pekat, wanita, nyamana Ummu Mahjan. Sèra nyamana? Ummu Mahjan. Sè nga' lopot ka Marjan, ghi. Arowa sirup rowa. Ghi. Marèna powasaan, ghi. Sih, bânnya' sirup Marjan biyan kèra, ghi. Nah, ini ka sèra nyamana Ummu Mahjan. Nah, Ummu Mahjan itu orangnya wanita hitam pekat alias celleng, ta' padâ bân rèng cangcang, ten, ta' padâ. Kaulâ ngabâs nèka, glowing kakabbhi. Sih, ongghuwân ghi, glowing ghi, yo. Sih. Mo ta' glowing, akè, jhâng nèka bânnya' palapana kaulâ, kè. Sih. Nèka bânnya' modalla, kè. Sih. Ma' bisa, èngghi, cantik bukan hanya dari sananya, kè, tapi cantik dari dananya. Sih. Ghâllu, ra. Sih. Dari dananya, dana menentukan, Ustaz. Lah nèka termasuk kiai abit bân tidakna tergantung dananya nèka. Lah nèka, nèka bâghâllu nanten kaulâ ta' ngarep ghânèka. Kaulâ nèka èwasiat, kaulâ andi' ghuru, nèka bagi pengurus-pengurus nèka ghi, penting wasiat nèka. Bagi pengurus-pengurus masjid harus tulus nèka. Napa? Kaulâ andi' ghuru nyamana Kiai Haji Abdul Hanan Maksum Kewagian. Oh, wara', tawadu beliau. Nèka wasiat ka kaulâ. "Ahmad, silakan kau sampaikan dakwah ke mana-mana, lintas pulau, silakan kau sampaikan. Ke mana kau silakan sampaikan." Kaulâ bâ'âri' marè dâri Bawean. Ra'as pon marè pon. Gunung, naik gunung, napa polè naik gunung, gunung-gunung ka'anja nèka. Marè pon. "Silakan kau sampaikan, tapi ingat pesan saya satu, Ahmad." Can dhâbuna ghuru kaulâ, "Èngghi ka'dinto." "Ngghi, jhâ' bâ-jhâbâ." "Ngghi. Wasiat saya satu, haram, dosa hukumnya ketika kamu berceramah, berdakwah, kamu mengharap amplop dan bayaran. Tapi lebih dosa lagi orang yang mengundang kamu tidak ngasih amplop dan bayaran." Bâh. Bâh. Anèka ca'na ghuru kaulâ. Ma' kopa' sampèyan. Kaulâ ta' nyinggung panitia, enten. Mon tersinggung, ghi alhamdulillah. Ghi, wasiat, wasiat kan kodhu ta' ollè koma, kodhu titik. Lah nèka, ghi. Lah nèka para tan-tarètan, ghi. Lah nèka. Mon panjhennengngan, alhamdulillah nèka, bu, glowing, bâdâ modalla nèka, Kiai. Bâdâ sè atanya ka kaulâ, "Napa?" "Kè, bâ' ollèya abdhina ka'dinto maglowing abeddhâ'?" "Bâ' ollè, enten polana bâdâ orèng sè ngoca' ta' la ollè, kèng niyatta patulus untuk suami betah di rumah." Ghânèka ollè, glow ta' ponapa, tapè empèyan maglowinga kodhu sesuai dengan kemampuan sè lakè'. Dhâng-kadhâng kan mangkèn glowing-glowing, nasè' ghuring ghângan nangka. Sè binè' mowana glowing, sè lakè' tengngana talka. Lah, anapa, anapa ma' talka? Bâ, jhâng gajina 250, empèyan beddhâ'na MS Glow 750, kan ajhâlân arangka' sè lakè' jârèya. Ghi. Empèyan kodhu sesuai kemampuanna sè lakè'. Mon sè lakè' 250, ta' osa angghuy MS Glow. Angghuy napa? Viva nomer 24. Tarapas, Kè. Bâ, mon terro serra'a bherri' aèng, insyaallah 3 arè ta' cothot, ghi. Kèng enga' cobâ, empèyan. Bhâjâng modalla tèpès, Bro. Bângkè, mon modal tèpès, ya pas-pasan kèya. Bâ, mangkèn jhât pot ngetren, ta' ponapa, sè penting niyatta kaangghuy sè lakè'. Kaulâ binè kaulâ ta' mau kala saèng kèya. Bângkè, dhilâ pon bulân pon masemma' ka kaulâ pon. Kèng enten ta' entar ka toko minta-minta MS Glow enten. Wah, kadhâbuwân dokter kecantikan, Dokter Vidya. Sih, langsung ka kecantikan. Bâ, kaulâ ta' mau kala saèng kèya, èater bân kaulâ ta' angghuy ngesopir ten, èsopir dhibi'. Anapa? Karena kaulâ ingin menunjukkan kalau saya adalah suami yang setia pada istri. Lah nèka dicontoh bagi suami-suami nèka. Bângkè. Lah nèka, onèng ka setia sampèyan. Setiap tikungan ada. Ya, tan panèka nèka, ghi. Nah, setia. Nah, èater bân kaulâ, dâpa' ka ka'dissa' maso', alhamdulillah, è dâlem adâ' sè lakè' sakalè. Adâ' rèng lakè' pèra' engko' kadhibi' ghut jhârengghut pèra'. Bâh, lèngkè cèng nyamana pon cinta ka sè binè', ampon kaulâ toju' mokka' dalail nèka. Nèka bâdâ nèka dia, toju' kaulâ. Nah, anapa gherdheng tèkèngnga pon? Ghi, lah nèka. Èngghi empèyan nyaman. Nah, nèka ghi, toju' nyaman kaulâ. Si toju' nèka napa nyaman? Nah, napa nyaman mokka' kètab. Ampon, ghi, sambi mokka' kètab kaulâ nèka. Ampon. Ampon, singkat cerita, para tan-tarètan, ampon. Para' sajjhâ mafhum cè' abit ca'na kaulâ. Karena nyamana orèng sayang, ghi. Mon menunggu sesuatu yang disayang tanpa dihilang dan dihirau, tak peduli, jangankan sejam, satu hari, molaè kaadâ' engko'. Ghi? Enjâ' abit ghâllu. Lah, nèka para tan-tarètan, bu, ta' èghârâssa, kaulâ ca-maca dalail ta' èghârâssa. Pas kalowar binè kaulâ, ya Allah, laèn bi' sè ta' bellun maso'. Ongghuwân kaulâ para' loppa' pon. Wuh, bersinar. Kèng ta' nyamana marè ghânèka pas matao napa kuitansi nota ka kaulâ. Ini, Bi, bo napa ma' bâdâ rèpot? Ka kasir, can. Ka kasir langsung 1.750.000, yu. Kaulâ ngoca', "Adhu, ter bânnya' onjhângan marè Pa' Po' rèya." Ta' tao marèna rèya ollè ka dokter kecantikan apa enjâ' rèya. Bisa memenuhi atau tidak rèya. Enten-entenaghi jâ' ghi, ya, mon tersinggung, pabânnya' sakalè. Dhâddhi, ka para tan-tarètan, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Nah, ghellâ', abâli ka sè ghellâ', para tan-tarètan, dâpa' kamma sè ghellâ', po? Ah? Dâpa' ka? Oh, Ummu Mahjan. Para' loppa'a. Ummu Mahjan sè hitam pekat. Anèka para tan-tarètan, kerjanya hanya satu. Nèka perhatikan, Bu'-ibu', lalakè' jhughân èngghi, pengurus-pengurus yang baru dilantik nèka, baru diresmikan nèka. Nah, nèka teppa' nèka, bagi orang-orang yang cinta kepada masjid. Perhatikan. Ummu Mahjan anèka kerjanya hanya satu. Romana jauh dari Masjid Nabawi, masjidnya Kanjeng Nabi. Tapi pekerjaannya hanya satu, membersihkan masjid. Jangan ada kotor-kotoran di masjid. Anèka pasti dibersihkan oleh Ummu Mahjan. Dan Ummu Mahjan tidak mengharap bayaran dari Rasulullah, tidak mengharap bayaran dari siapapun saja. Pokokna niatan abersè'è, abersè'è. Sehingga bâdâ kotoran sèttong harus tidak ada di dalam masjid, èbersè'è bân Ummu Mahjan. Ampon, singkat cerita, loh, jhâlân. Kanjeng Nabi pas aziarah ka makam Baqi. Nah, dhâddhi Kanjeng Nabi nèka kalakowanna aziarah. Mon bâdâ orèng ta' senneng aziarah, ya ta' ngajhi ghânèka, ta' ngajhi sirah. Rasulullah senneng nèka ka kobhurân, senneng aziarah, adu'aaghi semua umatnya sè bâdâ è kobhurân. Lah, Kanjeng Nabi nèka aziarah nèka. Lah, nyamana aziarah kan toju' kan? Toju' polè sè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, longghu. Nah, kemudian napa? Adu'a. Lastarè ka'dissa', Kanjeng Nabi ngoladhi. Loh, ma' bâdâ kobhurân anyar, èpanggil sahabat. Adâ' jârèya. Arèya ma' bâdâ kobhurân anyar, kobhurânna sapa? Kaulâ tanya, berarti mon onèng dâ' ka kobhurân anyar bân laju, orèng ghânèka segghut ka kobhurân, napa ta' segghut? Segghut. Empèyan ta' onèng jâ' bâdâ kobhurân anyar, jhâng 2 taon sakalèyan ka rèng seppona. Ghi, tellasan ta' sempat. Sè penting kan padâ bhâi, Kè. Sia, padâ bârâmma. Aduh, kan ta' kodhu neng è semma'na. Sia, arowa males nyamana. Ghi, ta' osa ghâddhâghi dalil, jâ'. Lah, èngghi pon polana duwâ kamma bhâi. Lah, nèka, pon, singkat cerita, ampon. Arèya kobhurânna sapa? Engko' ma' ta' tao. Nyo'on sapora. Ya Rasulullah. Ka'dinto astana kobhurânna Ummu Mahjan. Ummu Mahjan, tang paladhin masjid yang membersihkan masjid setiap saat. Èngghi, ya Rasulullah, diam Rasulullah. Molar Kanjeng Nabi. Molar nangès sasèghunan. Napa bhâsana sasèghunan? Ghi sasèghunan. Napa? Terseduh-seduh. Nah? Nah, isa'-isa' ngènè ghi, bânnè isa' maghrib ghâruwa bânnè. Ghi, terisa'-isa'. Napa nyamana, gini ya, napa nyamana tasèghunan ghellâ'. Soghi nangès molar Rasulullah. Loh, takerjhât sahabat. Loh, takerjhât sahabat. Apa? Loh, ma' kasokan ma' molar Kanjeng Nabi. Padahal sahabat gugur di medan peperangan, abhilâ Islam, abhâreng Rasulullah. Rasulullah tidak nangès, ta' molar Kanjeng Nabi. Nèka Ummu Mahjan, wanita negro, pekat hitam kulitnya. Anèka ketika sobung omor, beliau, Rasulullah, molar terseduh. Kemudian napa? Singkat cerita, èparèksanè. "Aponapa, ya Rasulullah?" "Bâh, engko' ma' ta' èkabhâri bâ'na jâ' Ummu Mahjan arèya adâ' omor. Mara, mon bâdâ pa-apa engko' kabhâri, mara engko' bisa asolattaghi, karna orèng sè èsolattaghi sèngko' pastè dhâggi'ân neng è akhèrat, neng è hari kiamat pastè ollè tang pertolongan bân syafaat. Ma' pas ta' èkabhâri engko'?" "Nyo'on sapora, ya Rasulullah, bânnè kèng ta' ngabhârâna ajunan. Bâkto ka'dissa', bâkto sèdhâna Ummu Mahjan, cuaca panas menyengat, ya Rasulullah. Aku dan sahabat hanya tidak ingin engkau kepanasan, ya Rasulullah, ketika datang mengantarkan jenazah Ummu Mahjan. Dhâddhi abdhina bânnè kèng ta' ngabhârâna ajunan, karna èman ka ajunan, tako' kepanasan, ya Rasulullah." Huh, nèka. Kemudian napa? "Iyâ, bâ'na bhâghus la, engko' tao èstona bâ'na niyatta. Tapè dâ' budi, engko' kabhâri apapun yang terjadi, engko' untuk umat, pasti engko' akan menyolatkan dan pasti engko' akan mengantarkan jenazah jârèya." Loh, singkat cerita, pas diam Rasulullah. Pas olok salam ka sè bâdâ neng è dâlem kobhur. "Assalamu alaiki ya Umma Mahjan. Keselamatan bagimu, wahai Ummu Mahjan." Diam Rasulullah. Pas atanya polè, "Wahai Ummu Mahjan, amalan apa yang utama dan pertama yang menurut engkau bagus dan menurut Allah rèya bagus palèng utama sè èlakonè bâ'na?" Kemudian Ummu Mahjan nèka ketika terdiam, pas Ummu Mahjan adhâbu menjawab, hanya Rasulullah yang mendengar dari pertanyaan, dari jawaban sè bâdâ neng è dâlem kobhur. Sahabat ta' mèreng, ten. Kemudian Rasulullah nyampèyaghi ka sahabat, "Wahai sahabat, dengarkan. Baru saja Ummu Mahjan rèya adhâbu ka sèngko'. Amalan sè palèng otama yang dilakukannya, yang mendapat respon bagus dari Allah, rajâ ghânjhârânnya tidak lain dan tidak bukan, hanyalah membersihkan. Berarti siapapun orangnya yang merawat masjid, membersihkan masjid, maka ghânjhârânna rajâ di hadapan Allah. Jhâ' kabâter pengurus yang baru. Panjhennengngan nèka, wuh, calon-calon Ummu Mahjan yang baru panjhennengngan. Membuat Rasulullah menangis. Kèng ampon jhâ' dhuli lekkas matè, ghi. Mandhâr lanjhângnga omor. Dhâddhi panjhennengngan ayo bisa nèka, sampèyan terro napa bhunten ètangisi Rasulullah ketika wafat? Puh, mon la ètangisi Rasulullah berarti wanita mulia di hadapan Allah. Èngghi karna tulus tangissa, tapè empèyan mon ètangisi matè, ètangisi suaminya, ya jhâ' patè bangga, ta' patè tulus tangisannya. Kenapa? Hanya tangisan sesaat di atas kuburan. Ketika dâpa' 40 arè alèrèk polè sè lakè'. Berarti tangisan-tangisan palsu. Sia. Bânnè ghun pèra' alamat palsu, tapi tangisan palsu. Tapi mon Rasulullah, tangisannya tulus untuk umat. Terro napa bhunten dhilâ wafat panjhennengngan ètangisi Rasulullah? Ayo, mon terro. Dah. Mulai lagghuna samènggu aghi', ayo soson jadwal koordinasi dengan divisi ubudiyah. Lah, jhâ' sampè' ta' bersè, jhâ' sampè' kotor masjid ka'dinto, ya. Karena kaulâ pernah, nèka tahadduts bi ni'mah, kaulâ pernah abhâjâng ka ka'dinto. Nah, ka ka'dinto, kemudian masè ètotop napa enten, kaulâ abhâjâng neng è lowar, bâk kotor. Nah, jhâ' sampè' kotor. Siap? Terro dhilâ wafat ètangisi Rasulullah? Ayo, nah, per jamaah, per RT koordinasi sampèyan. Si, marè pèndhâ lowang tanggung jawab ketua takmir ya. Si, kan nyaman kan? Mangkana sampèyan ngonjhâng kaulâ sokkor. Lah nèka, ya, nèka ghi. Lah nèka sènga' koordinasi. Kaulâ tat, napa Pak Ketua Takmir? Untuk minggu ini, minggu pertama saya bagian RT 3. Oh, siap. Minggu kedua, RT 4. Minggu kelima, minggu ketiga, RT 1. Minggu kenèka, RT nèka. Kobâsa. Ghi. Siap? Ah, silakan lagghuna. Ma' ta' patè ranyèng ngoca' siap. Ai, ta' terro èkaberrâ' mon dhilâ wafat sareng Rasulullah. Wah, la nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Artinya apa? Masjid itulah menjadi tempat yang istimewa di hadapan Allah. Yo, nah, ghânèka ghân masjid. Marè masjid, dâpa' ka Masjidil Aqsa, apa yang terjadi? Nah, Rasulullah nèka akompol bân sèra, bân para anbiya, para rasul, dan para malaikat, semua berkumpul menjadi satu neng è Palestina, neng è Masjidil Aqsa. Apa yang dilakukan? "Wa antal imam." Rasulullah menggelar salat walaupun belum ada perintah salat. Nèka banyak khilaf nèka penafsiran. Salat yang dimaksud apakah salat sesuai dengan syariat ini? Lah, karena belum masih ada perintah salat. Kaulâ memaknainya dengan beberapa literatur-literatur yang ada, salat sè èmaksud napa? Salat nèka kan ada dalam kata deng kitab Al-Fawaidul Mukhtarah èsebbhuttaghi, kata salat berasal dari kata silah. Lah, silah nèka napa? Koordinasi, menghubungkan, hubungan. Artèna orèng asolat bâkto ghânèka koordinasi dengan siapa? Para anbiya, para rasul, dan malaikat bertemu menjadi satu neng è Masjidil Aqsa. Artinya, inilah kebersamaan salat mengantarkan kita, Isra Mi'raj mengantarkan kita dari sesuatu yang jauh menjadi dekat, dari sesuatu yang terserak menjadi bersama-sama dan terkumpul berjamaah, berjamaah. Lah, ghânèka coba. Ajamaah, Kanjeng Nabi dhâddhi imamnya. Berarti inilah penting kita memantapkan salat berjamaah. Ayo, orèng asolat berjamaah nèka keuntunganna rajâ. Coba, empèyan abhâjâng sabbhân arèna, kèra-kèra, nah, khusyuk napa enten? Iyâ, sè koca' khusyuk bârâmma? Ayo, coba. Empèyan dari awal sampai akhir abhâjâng khusyuk napa enten? Lah, dhâng-kadhâng napa enten? Setengah sih. Lah, khusyuk nèka hudurul qalbi, hadirnya hati mengingat Allah. Hadirnya pikiran mengingat Allah. Lah, ghânèka sara, kan? Sara, tekka' sè neggu' mik sara kèya bhâjâng khusyuk. Bâh, Ta' ghâmpang, yâ, terro tao engko' sè ca'-makecca', wuh, kodhu khusu', yâ. Èngghi khusu' takbiratul ihram, marè ghânèka èlang. Lho, lang-taèlang. Napa polè momentumma tempat ta' solat, ta' patè sèpa' bân representatif. Mon abhâjâng neng è masjid, palèng tidak masjid nèka menghilangkan kita dari kebisingan, palèng tidak konsentrasi mon abhâjâng neng è masjid. Tapè mon è bengko, ghudhâ'ânna bânnya'. Nèka ta' osa kahusu' tan ghi'. Konsentrasi palèng tidak. Conto, sampèyan mon abhâjâng neng è bengkon. Allahu Akbar. Puh. Saraka'at nyaman. Allahu Akbar. Ruku'. Subhanallah. Sami Allah. Dari luar. Yu, Yu Marmi. Bâdâ, Yu. Enjâ' sapa ra jârèya rak-korakan nèko, adâ' aghuli atèna. Aghuli. Napa polè sampèyan pas abhâjâng, pas teppa' tempat bhâjângan neng èdhi'in meja makan, tamba sal-sal. Allahu Akbar. Ollè saraka'at. Krèyang, alènga' kocèng ongghâ ka mèja. Ta' patè sip la jâ' abhâjâng jâ' sal-sal. Kemudian pas Allahu Akbar, sami Allah, raka'at kedua, alèrèk polè, adhu, èsongka' ongghu mèja jârèya. Tompes cakalan tello'an. Pan kacong ta' molè nangghâlâ ghi'. Nèser-nèser èko. Adâ' abhâjâng. Adhu, bârâmma pas tilèpan kacong dâteng pas apa? Dâteng pas ta' mèlo cakalan, bârâmma caltongnga atèna. Sia. Bârâmma pas ghi. Atè arassa caltong, tilè enga' sè sèttong, dhika enga' jhârângkong. Di-budina. Ta' nyaman, jâ. Lah, caltong dhilâ sè lakè' pas molè, ngakana pas temmo tadâ' cakalan. Fu, abhâjâng kèr-pèkkèran, bârâmma. Akhèrra, biyasana solat duhur, solat sè ta' èparanyèng. Solat duhur ranyèng napa enten? Ah? Enten. Nèka karna ngosèra ghânèka èparanyèng pas maca rat-soratan, biyasana ta' ranyèng, èparanyèng. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Èpadâpa' pèttong kalè. Innal insana lafi khusr. Abâlâdhâs kocèngnga. Wal asri pangojhâghâ kocèng berarti. Sal-sal ta' sal-sal bhâjâng? Sal-sal. Mon neng è masjid bâdâ kocèng maso' ka masjid? Adâ', kecuali imamma ngèbâ cakalan. Ghi? Tadâ'. Masa Ustadz Sari ngèbâ cakalan? Ta' kèra jâ. Ghi? Lah, nèka para tan-tarètan, nyaman mon bâdâ è masjid, damai. Jadi, sholat berjamaah selain ghânèka menyatukan, ghellâ', ghellâ'. Kan ajamaah kompol, kan? Anbiya, Nabi Adam, Nabi Musa, kakabbhi nabi, Rasul kakabbhi akompol neng Masjidil Aqsa ghellâ'. Loh, Rasulullah dhâddhi imam. Artinya, penyatu, imam itu pemimpin, Rasulullah pemimpin dari yang lain-lainnya. Lah nèka, nyaman, membuat damai. Nèka makna sholat, ghi. Sholat itu membuat damai orang yang amusuhan. Karena sholat, adâ' atèna tersatu dengan sholat. Contoh, empèyan abhâjâng bân sè lakè', ngoso' ka sè lakè', karena pendapatan ta' patè kerrep, pendapat kerrep pèra'. Pendapatan ta' patè kerrep, empèyan lè-mellè ta' anu, wa, ta' èbâghi bân sè lakè'. Polana messen Shopee COD, empèyan èghighiri malolo bân sè lakè', pegghel ka sè lakè', ta' èsapa du arè sè lakè' bân empèyan. Lah, kemudian ta' èsapa sè lakè' ahli ibadah, ta' notot entara ka masjid ampon iqomah ampon, ustad ampon iqomah. Aduh, ta' notot. Lè', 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 ta' notot ento' ka masjid. Ayo, ayo, sè abhâjângnga. Kadâ' napon? Sita. Napa? Ta' nyapa sè binè'. Karena èajhâk todus mon ta' nyapa. Ayo, lè', arèya sholat berjamaah. Kadâ' ko. Nah, marè pon awudu. Ayo, la marè. Ghi pon dântè'. Dântè'. Ampon. Allahu Akbar. Lah. Empèyan tekka' ta' nyapa ka imam ka sè lakè'. Kan ta' mungkin aobâ, kan? Lah. Misalla, contona, sè lakè' takbiratul ihram, "Allahu Akbar." Pas empèyan ta' nyapa, masa' pas empèyan langsung, "Sami Allahu liman hamidah"? Kan ta' kèra, jâ. Arapa ma' sami Allah? Engko' ta' nyapa, jâ. Kan ta' mungkin, jâ. Kan ghi, kan? Walaupun agak berat hati, pagghun empèyan noro' bunte', saè ta' saè? Mendamaikan sholat berjamaah. Marè bhâjâng, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Marè rit-wiritan, tanangnga sè lakè' èjhuluwaghi ka sè binè'. Adhu, can sè binè' ma' èjhuluwaghi ka adâ' bân tang suami. Artèna napa? Untuk menolak tak nyaman, èjhuluwaghi kèya, kèng malèngos. Sia. Kèng malèngos, kèng. Sia, nga' nèka. Malèngos. Kan kobâsa ca'na sè lakè', "Adhu, nyapa la tang binè?" Sia, kobâsa. Salat menyatukan. Ya Allah, mangkana ayo. Ghellâ' Kanjeng Nabi nèka ma'nana, ghi. Kan ta' mungkin asolat sabellun parènta solat. Makna solat napa? Menghubungkan ghellâ', koordinasi, menyambungkan ghellâ'. Berarti napa? È dhâlem solat, essèna kodhu kerukunan. È dhâlem solat, kodhu kedamaian. È dhâlem solat, kodhu ada kebersamaan. Ghânèka solat. Oleh karena ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan, ayo rapatkan barisan untuk cinta solat berjamaah, berjamaah. Pamapan, solat anèka ada dimensi. Dimensi napa? Dimensi dari kemanusiaan dan dimensi ilahiyah. Loh, pon, jawab, Jong. Allahu Akbar. Wuh, pamapan, pon. Sabellun panjhennengngan takbir, mon orèng abhâjâng kodhu ngala' wudu napa enten? Kodhu bersè dhâri hadas rajâ bân hadas kènè' napa enten? Berarti mon bersè dhâri hadas rajâ, empèyan kodhu mandi napa enten? Kodhu mandi ta' essa, yu, mon marè hadas rajâ rowa. Mon marè junub ta' bisa, Kè', ghi. Kodhu mandi, ta' bisa, pèra' èbersè'na mowa bin tisu, ta' bisa. Berarti mon mandi, empèyan badannya yang kotor jadi bersih apa tambah kotor? Salat membersihkan fisik yang kotor menjadi bersih. Èngghi napa èngghi? Marè ghânèka pas awudu, mowa muka yang awalnya pusat, yang awal pucat, yang kusut awalnya, anèka menjadi berseri dan indah karena cahaya wudu. Mangkana jhâ' kabâtèr. Empèyan sè ta' andi' pèssè, mellèya beddhâ' ghellâ' marè glowing, ya' bâdâ resep wudu, ghi. Ya, catet, catet, sè andi' HP rèya catet. Nah, sè nyambi buku catet, nèka penting. Otabâ mon ta' siap, dhâggi'ân poter nèka. Bâdâ YouTube nèka. Ustadz sudah tersiar dari YouTube. Nèka YouTube-nya, channelnya Uwan Channel. Mon è Jakarta ada UAS, Ustadz Abdus Somad. Di Jakarta ada UAH, Ustadz Adi Hidayat. Tapi di Situbondo ada Uwan, Ustadz Ahmad Nur. Nèka, bâdâ nèka. Waduh, ta' mau kalah saing kèya engko' ka sè ka Jakarta jâ. Kèng amoljâ'ân kaulâ, pagghun. Anapa? Mon UAS ujian akhir semester, mon Uwan ujian akhir nasional. Tèngghiyân engko' dâri jhât. Mon ta' noro' Uwan, adâ' ta' kèra ongghâ jâ. Kan ghi, Ustaz, nèka ghuru nèka. Lah, nèka, ya, silakan dhâggi' buka Ustadz Ahmad Nur, wah, muncul, pon, ghi. Jangan lupa subscribe. Siap. Ya, enten kaulâ ta' ngawak jârèya jâ. Kèng enten, empèyan mon terro mengikuti, ghi kodhu subscribe, ghi. Nah, kodhu ghi, ètèngghu dhâggi'ân, bâ' lowang enjâ' subscribe arèya. Ghi. Nah, tarè ghi. Nah, anèka silakan. Nah, nèka catat. Bâdâ wudu. Empèyan, duwâna wudu bârâmma, duwâna wudu sè biyasa? Ayo, nawaitul wudu'a. Sapa ngoca' Allahumma jannibna syaiton jârèya? Arowa bânnè duwâna wudu, eh. Duwâna merriya rowa. Nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhan lillah. Pon, marè awudu samporna, jhâ' langsung kalowar, awudu polè. Ya, catet niyatta, marè panjhennengngan berseri. Wajahnya glowing nèka bânnè pèra' neng è muka. Glowing itu kalau bahasa sekarang adalah inner beauty, kecantikan dari dalam. Ghânèka, ghi, empèyan tekka' pon ra'-serra' nga' ghellâ' FIFA, tapè nèka mon èamallaghi, insyaallah, ghi. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan, Pak Bapak ollè ngamallaghi. Khususnya yang punya penyakit napa? Katarak. Kaulâ nèka marè pon, aberri' pon. Dan mujarab nèka, silakan. Tapè kodhu yakin panjhennengngan ka Ghustè Allah. Nèka barokana ghânèka. Panyakit katarak, insyaallah panjhennengngan, wah, coba diamalkan. Bi niyatta, "Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul wudu'a linuril wajhi lillahi ta'ala." Usahakan waktu èngghi ka'dinto membasuh muka, mata jhâ' merem, artèna mella'. Peddhi, jâ-kajâ, itu dhâggi'ân aèng ghânèka, cahaya wudu masuk ke pori-pori mata kita. Lah, rasakan biyân, buktikan biyân, 1 minggu setelah itu kor istiqomah, glowing biyân. Ongghuwân, cuman glowingnya berbeda-beda, sesuai dengan konstruk dasarnya. Dhâddhi, mon panjhennengngan mowana èngghi ka'dinto, napa nyamana bâk konèng, ngangghuy ghânèka langsung potè berseri. Tapè mon pada awalnya empèyan mowana celleng, ngangghuy ghânèka bâlukbuk ollèna. Ghi, bâ nyamana bertahap. Ya, ta' langsung potè, jâ. Paling tidak orang memandangmu senang, senang. Aduh, ma' laèn cahaya ghânèka. Lah, anèka para tan-tarètan, ampon. Orèng mon awudu' berarti napa? Berseri, wajahnya menjadi bersih dan indah. Berarti orang mau sholat dibersihkan zahirnya. Inilah yang dinamakan dimensi insaniah, kemanusiaan. Ayo, kaulâ tanya, panjhennengngan senneng ka bersè napa senneng ka kotor? Terutama èbhu-èbhu ta' senneng ka kotor. Oh, kalambhina eppa'en bâdâ pa'-empa', bâdâ nem-ennem kalambhina, aduh, atompo' ta' senneng, èsassa, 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 ta' senneng ka kotor, kecuali wanita jebbhâ. Ghi, mon jebbhâ, adâ' kotor-kotor la ca'-enca'en la. Lah nèka ghi, pasti ini fitrah manusia, senneng ka bersè. Makanya ada sholat dibersihkan. Lah nèka, Nabi menggambarkan sholat anèka padâna kaulâ bân panjhennengngan è romana bâdâ songay, dhâbuna Kanjeng Nabi, sahih hadisnya. Dhâddhi panjhennengngan kalowara mandi sabâkto, kalowara mandi, kèra-kèra bersè napa tamba kotor? Bersè. Itulah dimensi insaniah. Sholat membentuk èngghi ka'dinto kepribadian yang bersih, kepribadian yang sejati karena bersih. Wuh, ghânèka para tan-tarètan, ghânèka è dâlem pon dibentuk pon bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marè ghânèka, molaè pon. Sih, pas napa saratta polè? Orèng abhâjâng napa? Notop aurat. Lah, nèka penting. Napa ma'nana notop aurat? Ngadhebbhâ ka sèra? Ngadhebbhâ ka Ghustè Allah. Karena pakaian terbaik adalah pakaian menutup aurat. Nèka. Ayo, panjhennengngan senneng ngabâs orèng telanjang napa senneng orèng ngabâs orèng angghuy kalambhi? Empèyan ngabâs dirinya sendiri. Lebburen abhângkang bân lebburen abusana napa enten? Ayo, jujur, jujur, Pak, Bapak. Empèyan ngabâs empèyan abhângkang bân empèyan ngangghuy sarong ghânèka, lebburen kamma, abhângkang bân angghuy kalambhi? Angghuy kalambhi. Berarti fitrah manusia senang menutup aurat. Kodhu disiplin ka Ghustè Allah, kodhu sopan abâ'. Abhâjângnga jhâ' bân-sarombân. Panjhennengngan mokennana sassa, jhâng nèka enten. Hari raya, temmo hari raya 2 taon, pagghun cèlo'. Ella jamaah neng è masjid, rempa' tatangghâna. Bânnè ècapo' vertigo, arapa? Mokennana 2 taon ta' èsassa. Lah, anèka sampèyan coba, bân kaulâ perhatian jhughân ngarep ka pa'-bapa' mangkèn karna osomma caleg, mon abhâjâng ka masjid jhâ' ngangghuy kaossa caleg. Sal-sal ta' nèserra, nèser ka sè budi, mè' ta' padâ pilihannya. Kan pas bahaya, kan. Allahu Akbar. Ai, arèya ma' nomer satèya, arèya ma' ta' padâ bân engko' rèya. Lah, ella, lah, mon kaos jârèya, jhâ' kaos jhâ' angghuy, kaos-kaos nga' ghâruwa, empon jhâ' angghuy. Mon abhâjângnga pasèpa. Sayyidina Hasan, Sayyidina Hasan, ghi. Sèra Sayyidina Hasan? Cucunya Rasulullah. Anèka è bâktona awudu ghellâ', awudu, sabellunna awudu, anèka ghumèttar nèka. Ghumèttar nèka, ghumèttar. Sayyidina Hasan, ghumèttar, ngètèk ka'dinto, ngètèk. Wuh, sahabat tako' songkan. Aponapa ajunan ka'dinto? Èngala'aghi, èngala'aghi aèng Sayyidina Hasan. Ka'dinto ngènom ajunan, mè' pola pelka' ajunan, ènom. Ngènom ka'dinto Sayyidina Hasan. Bismillahirrahmanirrahim. Sunnah menurut Rasulullah, minum èpadhâddhi tello kalè. Buru du kalè karè sakalèyan. Tello kalè, alhamdulillah, bâcca ghârungan pon. Arèya mon ta' kecca' nga' rèya ta' ngènom ongghu engko' jâ. Ki, Sayyidina Hasan lastarè èberri' ènoman, ka'dinto ènoman. Wah, apa ma' ènoman jârèya? Èngghi, ajunan kan ngetter ghellâ' mungkin parlo asupan gizi panjhennengngan Pocari Sweat. Enjâ' ta' lambâ' tadâ' Pocari Sweat. Lah, nèka kèng pèra' ka apa, openna pengurus ka'dinto. Sih, kaulâ jhârâng èberri' nga' nèka. Temmo pengurus sè anyar nèka, ka Pocari Sweat. Sih. Èngghi karè tello'an ghi, duwâ'ân ghi. Sabâ' è mobil ghi tong kèra. Sè rajâ kèra. Kan èman. Kaulâ biyasa nom-ènoman kaulâ jhât nèka. Tanya ka supir kaulâ nèka. Tapè sibuk rajâ. Ta' ngangghuy nèka, tan. Ah, 2 liter, èngghi sè 2 liter, ka'issa'. Bânjâ pèra' abâlâ engko', Pak. Iyâ, mon anu, lah, pon singkat cerita, ampon. Anapa ma' èberri' jârèya? Bâ' ajunan tako'. Enjâ'. Anapa ma' bâ' sakè' songkan ajunan? Bâ'na ta' tao. Èbentak. Bâ'na ta' tao. Engko' marè awudu rèya ngadhebbhâ ka sapa? Manjhengnga mau berdiri ngadhebbhâ ka sapa engko'? Engko' ngadhebbhâ ka Allah, Zat yang menguasa segalanya. Tako' ta' karaddhu engko' rèya bhâjâng ngadhep ka Ghustè Allah. Wo, nèka coba. Mangkana pamapan, mokennana, jhâ' angghuy sè anyar, jhâ' dântè' tellasan malolo, yu. Empèyan pagghun sè ghânèka ta' ètemmo bârnana, takèr. Mokenna ro angghuy sè bhâghus, ghi, pa'-bapa' èngghi kèya, ghi. Mon andi' pèssè, mellè sarong sè bâk mapan. Mon pon ta' andi' pèssè, ta' ponapa, kaulâ ta' mèddhuwâ. Anèka bânnè, sè bânnya' pèssèna. Bâh, sarongnga pagghun angghuy sarong ollè ènto' pètto' sè angghuy. Sortana wayang ghuy bâkal. Ella kembhâng ta' ngennèng kembhâng bâbâna jhâ' rowa jhâ'. Wah, adâ' ècappa. Padahal andi' pèssè, ta' ollè. Lho, mon ta' andi' pèssè, ta' ponapa. Mon andi' pèssè, mellè sè mapan. Sarong BHS yang 3.500.000. Angghuy. Empèyan mokenna yang 1 juta èngghi. Nèka tahaddus bin ni'mah, istri kaulâ, bâri' nèka, Bi, padahal bhâghus, pon. Bhâghus, ghi, bâri' mellè 600, napa 700, napa nyamana? Mokenna, ta' dâpa' tellasan, dingin. Anu polè ka kaulâ. Mokenna kok kaya' ndak enak, Bi. Terros, bo, ya ingin yang baru, mellè. Soro mellè bân kaulâ. Pèssèna, apa can bâ'na la, can kaulâ. Dan pèssèna, entè' ghâllu, kaonjhângan nangko' marèn ghi' lo cang-cang, can. Lah, ya enjâ' ta' ngarep, jâ'. Ta' ngarep, jâ'. Lah, nèka para tan-tarètan, sè bhunten kaulâ. Langsung asopi pas COD, pas. Wah, kaulâ senneng pokok pon COD ghânèka. Tapè mon la COD jhâi bâng potè, ta' patè senneng, jâ'. Arèya cèlo' engko' mon èberri' bâng potè malolo. Ghi, lah nèka, ghi, ayo empèyan minta, mon bâdâ pèssèna, Pak, mellèyaghi. Mon tadâ', asapor nyo'on. Mohon maaf, Dek. Ghânèka pon sè anyar empèyan. Ta' anyar nèka pon ta' ètemmo bârnana. Engko' la tadâ' polè, bârâmma. Nèka sè anyara ghâmpang dântè' dhiyâ la, Lè'. Arapa? Mellèyaghi mènter. Lah, kasomba ghânèka accèt dhi' ghânèka. Lho, anèka praktis, Lè'. Dhi bhâghus mellèyaghi padâ pa' mènter tello'an. Konèng, mèra, biru, ghânèka. Bâ, arèya dhuhur bân angghuy rèya, Lè'. Marèn lè' nèka orèng ta' nasib pentèng anyar. Wah, sè sepa'a. Wuh, mangkana kan ghellâ' mandi, mon abhâjângnga, marè ta' ngerraè pellona. Lho nèka, coba. Marè pas khusu'. Lha mon pas bhâdhân èngghi, mon kellas-kellas, woh, wali-wali rajâ tekka' pon napa èlang, pas. Tapè mon kellas bâ'-abâ'ân, wah, Allahu Akbar. Pas ghâtel, ècapo' abiyan, woh, adâ' aghâru. Tonga' ghâru, roi, roi. Marè neng kèdâ, ta' kèra konsentrasi abhâjâng, jâ'. Nah, tapè mon mapan, Allahu Akbar, pas kalambhina mapan nèka. Wuh, Allahu Akbar. Wuh, mapan. Nyaman bhâjângnga. Sepa'. Ghânèka dâri fisik. Dâri atè. Woh, laèn polè. Ajhâr pamapan polè. Atè sè enga'a ka Ghustè Allah. Nèka, marè ghânèka, pas. Busana aurat kodhu èjâgâ. Mangkana ini menimbulkan apa? Manusia nèka suci menghadap Dzat Yang Maha Suci. Kodhu jâgâ. Jhâ' pèra' abhâjângnga malolo, totop auratta. Dhilâ marè abhâjâng, kala' bukka' mukennana, kala' jilbabta, entar ka pasar, ka tegghâl, pagghun ngangghuy jilbab bagi wanita. Èngghi, yo? Èngghi, empèyan mangkèn ngangghuy jilbab karna ka pangajiân. Lagguna ka pasar, èocol. Ah, ta' ollè totop manusia ini mulia, jangan sampai cederai kehormatan dirinya panjhennengngan dengan membuka aurat. Èngghi. Kan mangkèn pon bânnya' model-model sè bhâghus, Pak. Dhilâ pon ngangghuy jilbab nga' ghânèka, èngghi kan? Kan mangkèn osoma napa? Umroh, ghi. Kan bânnya' mon aziarah kan ollè jilbab empèyan kan? Mangkèn, jhâ' ta' apa-apa ngangghuy nga' rowa jhâ'. Lah, anèka, tèmbhâng empèyan nèka, wo, obu'na dhina, ampon dhusa ghânèka. Jaga diri ini, kehormatan kaulâ pon. Marè ghânèka, bhâjâng, sèpa' pon. Allahu Akbar. Nah, nèka ghi. Praktek salat. Allahu Akbar. Nah, Rasulullah pernah ketika salat, sahabat melihat baina udunaini. Nah, ya. Ya. Allahu Akbar. Tangannya. Nah. Baina udunaini. Nah, nèka. Allahu Akbar. Nah. Nah, nèka bânnya' madhab dhâggi'ân, èjellassaghinah. Nah, suatu ketika sahabat melihat Rasul sallallahu alaihi wasallam salat, laèn polè. Allahu Akbar baina mangkibaini, di antara dua bahu. Mon ghellâ' di antara dua telinga. Mon sè buru, nèka padâ Rasulullah sè asolat, sahabat melihat di waktu yang berbeda, beda gerakan Rasulullah solat. Padahal kaulâ bân panjhennengngan mon asolat kodhu, "Shallu kama ra'aitumuni usholli." Kodhu noro' napa sè èkaconto bân Kanjeng Nabi. Dan nèka yang kedua, "Allahu Akbar baina mangkibaini." Bâdâ sè atanya, mana yang benar? Napa sè baina udunaini, antara dua telinga, bân antara dua telinga otabâ antara dua bahu? padâ bhendher karena ècontowaghi Kanjeng Nabi. Pertanyaannya, mana yang tepat dan cocok digunakan? Nèka bâdâ angghuyanna. Mon pa'-bapa' cong-kacong nèka, wuh, jamaah nèka, para jamaah hadrah bân panjhennengngan, ghâ' ngangghuy sè partama. Allahu Akbar. Wuh, ghâ'. Empèyan mon ngangghuy sè kedua, ta' patè maco cèmèn. Lah, Allah, ya, enga' binè' bhendhu, ghi, èngghi masa' kè'-lakè', Allah, ya, korang ngèsèp, mon kè'-lakè', Allah, wah, mon bâbinè' ngangghuy sè nomer duwâ', jhâ' ngangghuy sè partama, Allah, ta' patè lebur bâlâkka, napa polè ta' angghuy Rexona, anapa asèman tatangghâna empèyan? Loh, mon bâbinè' ngangghuy sè nomer duwâ', Allah, lah, nèka kan? Nah, bâdâ polana kaulâ serrèng kan, kè'-lakè', wuh, ghu'-soghu, ongghu ka masjid pas pèra', Allah, ya, korang ngèsèp, ya ampon, jhâ' teggor, bâdâ dhâsarra. Ghi, jhâ' teggor, dinah pon, ètèmpèng nala, la nga' nèka bâdâ. Sè tadâ' kaulâ ta' mangghi è kètab, mon abhâjâng, Allahu Akbar, tadâ'. Arowa dhâng caleppa nyamana, ghi. Nah, nèka, sè ghânèka. Nah, intinya apa? Salat ada aturannya. Loh, madhab bânnya', jhâ' salèng caci. Itulah berarti di praktek salat ada perdamaian, ada kebersamaan, ada nèka pessanna. Lah, oleh karena ka'dinto, è madhab Syafi'i, cem-macem Syafi'i bhâi, acem-macem bâdâ Syafi'iyah pengikut Syafi'i. Contoh, Imam Syafi'i nèka, cara asandhâkep Syafi'i yang pertama. Allahu Akbar. Nah, nèka. Imam Syafi'i. Baina sadri was surrah. Di antara dada dan puser, di antara dada bân bujel. Nèka Imam Syafi'i. Pengikut Imam Syafi'i Indonesia sekitarnya nèka paling bânnya' ngangghuy Imam Syafi'i. Lah, nèka. Perhatikan, mon asandhâkep. Allahu Akbar. Lah, nèka. Baina sadri was surrah. Nèka Imam Syafi'i. Ada Imam Syafi'i juga, tapi Syafi'iyah, pengikut Imam Syafi'i, beda lagi. Bânnè nga' nèka, nèka sama-sama satu madhab, beda. Bârâmma? Abhâjâng. Allahu Akbar. Lah. Kakacèr sakonè', fil qalbi, è dâlem atè. Tapè nga' nèka. Bânnè nga' nèka, Allahu Akbar, bânnè, arowa sondhebbhâ komat. Ghi, nah, bânnè. Bâdâ takèr anu ghâllu, kabudi ghâllu. Idâ enjâ, lah. Nèka bâdâ. Lah, ghânèka Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Maliki, bhidhâ polè, ghun sandhâkeppa. Orèng napa? Orèng Maroko, orèng Mesir, orèng Mekkah, Madinah, ngangghuy kabânnya'an Hanafi, Maliki. Bârâmma? Mon abhâjâng. Nèka Maliki yang pertama. Allahu Akbar. Alas surrah, di atas bujel. Kodhu teppa' ka bujel. Di atas surrah, nèka sholatta. Imam Maliki. Nèka yang pertama nèka. Bâdâ versi yang kedua, Imam Maliki yang kedua. Allahu Akbar. Nah. Ta' sandhâkep. Mangkana mon entar ka Mekkah sampèyan, bânnya' cem-macem praktek sholat. Mon bâdâ orèng nga' nèka, dinjâ' rok-korok. Boh, tanang aè. Bolla. Arowa andi' madhab laèn, neng-enneng la. Arèya kan kaulâ nyampèyaghi marè onèng sampèyan, marè ta' atokaran, dhâggi' abhâjâng pas salèng sikat. Bân napa mangka jârèya? Empon, bân sesat. Ella, ngoca'an sesat. Di arowa bâdâ madhab, madhab apa? Kèra, Allahu Akbar. Lah, anèka bâdâ ghânèka. Pon, sekarang Imam Ahmad bin Hambal, Hambali. Sèra sè biyasa ngangghuy Hambali madhab ka'emma? Turki, Bangladesh, Pakistan. Onèng ka Pakistan, yu? Shah Rukh Khan, Kajol, Kajol rowa. Si, ghâruwa Pakistan ghâruwa. Ghâruwa masyarakatnya mayoritasnya pakai napa? Ahmad bin Hambal, Imam Hambali. Bhidhâ. Sandhâkeppa bhidhâ. Bârâmma Imam Ahmad bin Hambal? Allahu Akbar. Nah, tahtas surrah, di bawah bujel. Nah, tahtas surrah. Nga' nèka bhâjângnga. Ta' osa terlalu ka tengnga jâ', nekkem nyamana rowa, ghi. Lah, nga' nèka. Nga' nèka. Lah, lah, sènga'. Jâ' nga-tengnga, ghi. Lah, nga' nèka. Lah, anèka tahtas surrah Ibnu Hambal, Ahmad bin Hambal, nyamana Hambali. Lah, mangkana mon orèng-orèng ka'dissa' bânnè ta' andi' ora', bânnè ta' ngakan. Allahu Akbar. Lah, arowa Hambali. Kita ikut yang mana? Jâ' ro'-noro', pato, mon kaulâ bân panjhennengngan noro' Kèyaè Langghârrâ, Kèyaè Langghâr nèka pastè ka Syafi'i, noro' Syafi'i. Syafi'i, mon ta' onèng panjhennengngan ka nèka, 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 pon la papadâ bân kiyaèna, papadâ bân ghuruna. Sabâb mangkèn bânnya' nèka paham-paham. Walaupun bâdâ dhâsarra, empon nyarè sè panjhennengngan onèng ka alasan-alasanna. Paham, ghi? Artinya apa? Dari segi ritual saja, sholat menyatukan. Karena panjhennengngan mon abhâjâng asholat ngadhep ka emma. Sapa ngoca' dâ' bârâ'? Ngadhep èngghi dâri kanja dâ' bârâ', mon India dâ' tèmor. Ghi, ngadhep ka emma? Semua orang muslim sadhunnya, pejabat, ta' pejabat, rakyat malarat, potè, celleng, kakabbhi, mon ghi' asholat, pastè ngadhep ka kiblat, kiblatta Ka'bah sè bâdâ è Mekkah. Berarti napa? Sholat nèka menyatukan orèng mon abhâjâng. Ingat bahwa kita ummatan wahidah, umat yang satu, umat Rasulullah. Jhâ' atokaran, jangan sampai kaulâ bân panjhennengngan bercerai-berai gara-gara perbedaan apapun. Sè penting abâ' disatukan melalui sholat. Ghânèka dari sisi ritual, sholat mendamaikan dan mensatukan. Ghi, ghânèka yang bisa dhân kaulâ sampaikan, paling tidak, ayo melalui peringatan ka'dinto. Bânnya' mon èurai, paling tidak kaulâ bân panjhennengngan palèman, napa? È dâlem dâdâ kaulâ bân panjhennengngan sèttong, abâ' kaulâ bân panjhennengngan jâgâ, jangan sampai mengecewakan Rasulullah. Ayo lakukan amal kebaikan, jauhi kajhubâ'ân, jhâ' sampè' membuat nangis dan kecewa Rasulullah. Yang kedua, cintai masjid. Karena wa annal masajida lillah, sesungguhnya masjid itu milik Allah. Cintai masjid, bersihkan masjid. Orèng mon abersih masjid, pasti dia akan digembirakan oleh Rasulullah, pasti dia akan dicintai oleh Rasulullah. Yang ketiga, napa sè bisa èghibâ palèman? Ayo bumikan, masyarakatkan sholat berjamaah. Karena berjamaah menyatukan umat, melalui berjamaah ada nilai kedamaian, ada nilai kebersamaan. Yang keempat, ayo umat Kanjeng Nabi melalui sholat, sholat menyatukan. Apapun perbedaan panjhennengngan, apapun kelas sosial panjhennengngan, apapun pilihanna panjhennengngan, satu, saya menghadap ke kiblat, semuanya sama-sama saudara kita abhâjâng padâ ngadhep ka kiblat Ka'bah sè bâdâ è Mekkah Al-Mukarramah. Rajut kebersamaan, rajut perdamaian, itulah yang membuat Rasulullah tersenyum dan cinta kepada kaulâ bân panjhennengngan. Ayo, melalui hikmah Isra Mi'raj, kaulâ bân panjhennengngan jadilah pribadi yang baik, jadilah pribadi yang membuat Rasulullah dan Allah bangga, senang kepada kita semuanya. Mudah-mudahan apa sè bhâdhân kaulâ sampaikan bânnya'a barokah bân manfaatta. Kita sadhâjâ, keluarga, sana' poto sadhâjâna, moghâ-moghâ èpabhâjhrâ'â bahagia sareng Allah, menjadi orang-orang min ahlis shalah, orèng-orèng sè lebur menegakkan sholat di tengah-tengah kehidupanna. Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Sebagaimana du'ana Nabi Ibrahim anyo'on, "Ya Allah, dhâddhiyâghi abdhina, katoronan abdhina, keluarga abdhina, orèng-orèng yang mampu menegakkan sholat di tengah-tengah kehidupan kaulâ bân panjhennengngan." Bân moghâ-moghâ du'aaghi Masjid Ar-Rahman terros èpajhâjâ sareng Allah, pengurusnya sadhâjâ jama'ana, jhughân èparèngana kompak, èparèngana bhâjhrâ, èparèngana bahagia, èparèngana amanah, èparèngana lebur maodhi' masjid, sehingga masjid dhâddhi kendaraan ngèbâ dâ' ka jhâlânna Allah, jhâlânna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas sadhâjâ kacangkolangan. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.